Puih, jeg saja suba raos Nanang to, Nang. Saja kéngkén petan cainé to dah. Apa saja kéngkén, Nang? Ipidan tunang oké Yayu, jeg sayang makeplang kén oké. Ya. Ao. Boya sayang sih luung. Apa luung né to? Mané? Aduh, Nang, jani jeg drastis berubah, Nang, cara Satria Baja Hitam terus berubah. Tuah ja saja cara raos Nanang to. Perubahan tur kematian ané pasti di gumi né, Nang. Nak mula saja to dah, makana Nanang nuturang kapining cai. Nuturang unduk apa, Nang? Tui tuah perubahan dan kematian ané pasti di gumi né dah. Ya, ané madan perubahan, perubahan apa gén ada, Nang? Perubahan teknologi ada. Men? Perubahan iraga makhluk hidup seiring dengan berjalannya waktu, usia bertambah. Kéngkén, Nang? Mengalami masih iraga perubahan. Yén ané madan apa adan to perubahan teknologi, Nang? Perubahan teknologi di bidang jani dah cai suba nawang jeg berkembang pesat. Pesat? Pesat. Perubahan teknologi uli di HP atau handphone to jeg atuh pesat sajan perkembangan perubahan to. Men, yén di perubahan di bidang teknologi pidan kelawané jani, Nang, yén ipidan? Yén ipidan raosang ba uli teknologi komunikasi. Men? Iraga berkomunikasi zaman dulu menggunakan lonceng, kentongan, atau kulkul dalam bahasa Bali. Tur ada dalam bentuk lisan apa dan to tertulis surat. To alat komunikasi raga zaman pidan dong kéto ya, Nang. Oh. Men, ya né jani perubahan to. Puih zaman cara jani dah jeg suba canggih, gelis tur praktis, suba ada ané madan HP. Apa, Nang? HP handphone to. Tur jeg makacaan merek HP raga perlu tinggal nyelek. Hah? Nyelek apa, Nang? Nyelek tombol HP. Telepon iya, jani ada raosanga video call. Apa, Nang? Video call. Wih, jeg né misi Nanang raosang nawang video call. Kan saja ada kéto iraga mengetahui di mana orang yang iraga telepon sedang apa, ataukah apa dana berada di mana. Oh, kéto, Nang. Oh, yén pidan anak mapangarah, apa dana to ngarahin ruang, akal ada kegiatan di banjar, sangkep banjar atau ngodalin atau apa tah kegiatan di banjar. Men? Pasti juru arah mapangarah teka, bebesik-besik, macelep ka umah anak ngarahin. Ya, mana jani? Aduh, melénan. Melénan to? Wiréh faktor alat komunikasi, teknologi to dah. Men, ya né jani maksud Nanang to perubahan né? Sing nu ada nak mapangarah, pih ngujang, tuyuh-tuyuh né boy. Nak bo ada HP, cara raos Nanang tunian tinggal celek alih nyén gén akal arahin. Bo di grup WA, pih, swastiastu, semeton, bénjang ayah ring anu, jamuné ngaba alat anu, kéto ya. Oh, kéto, Nang. Oh, ngujang tuyuh-tuyuhin awak kema mai macelep ka umah anak garang cicing but kuluk. Oh, kéto. Oh, to masih apa dan perubahan iraga to. Tetapi masih iraga harus ingat swadarma iraga dadi juru arah, harus masih iraga ngayahin nak nyak, nak sing ngelah HP cara kak cita ngelah HP yo. Sing. Eng, perlu iraga teka, tetapi untuk apa dan to berita kedua kalinya bisa disampaikan lewat HP. Oh, kéto, Nang. Oh, nyak bin cai jani malaib ka konter. Segala merek HP makacakan, mabiayagan cara lu. Cara lu maksud Nanang to? Aduh, HP Xiaomi, HP iPhone, HP Samsung, Oppo, Vivo, jeg makacaan kéwala ngaba pipis barang to bebakat. Uli argané jutaan rupiah nganti puluhan juta rupiah jeg ada. Méh, kanti puluhan juta, Nang. Oh, nyak bin cai ngalih HP iPhone cara jani to, pih. Baca Nanang jani hargana sawatara sampai 30 juta. Mimih, to kajak mal kéto, Nang. Dah, do bo bener raos. Idep-idepang cai meli HP telu apa danta 30 juta, men jeg da beliang HP pipis 30 juta to beliang cai céndol atau és daluman. Engkén, Nang? Jeg ngelangi cai ngidang ditu. Tunjang kéto. Karena bes liu to. Nak jeg pesat sajana to perkembangan dah to perkembangan iraga di bidang teknologi komunikasi. Men, yan apa adané to di bidang perubahan iraga makhluk hidup, Nang? Perubahan iraga makhluk hidup seiring waktu, umur, usia bertambah. Men, mengalami masih iraga perubahan. Men, ané maksud Nanang perubahan itu? Ipidan kulit putih mulus alus, cara sarak klumadin ngidang mesuluh cai di pawa. Men, yané jani? Aduh, seiring berjalannya waktu, usia bertambah, jeg melenan dah. Melenan maksud Nanang itu? Pih, kulit ané putih mulus, ané pidan setata krim malam, krim siang, sabun pepaya, facial ngelemah, hand body, segala merek hand body jeg masuk ke kulit. Men, yané jani? Aduh, bo bemulai ngancan keriput, mengkerut, kisut kulit cainé to. Ulian apa to, Nang? Faktor perubahan. Ipidan bayun cainé siteng, dugas nu truna bayu siteng, pisik bugar, men, aduh, do bo bener raosang cai mileh ngalih gaé. Dini ada nak magaé cai milu, ditu ada nak magaé cai ngepung, jeg tuyuhang cai awak cai cara jalan. Men, yané jani? Aduh, buku-buku sakit lantasan merdah, jeg sing ngidang cai cara lan. Oh, kéto, Nang. Oh, to. Patuh binan cara Nanang pidan. Men, ya Nanang pidan. Pih, do bo bener raosang dugan bayu nu siteng, pisik nu bugar, semengan magaé ka tengai. Men, tengainé buin Nanang magaé ka sanja. Disuban sanja mereren kejep, buin Nanang lemur magaé. Petengné Nanang magaé, Nang. Magaé. Magaé, magaé ya émén dia. Apa adané to yén di bidang berpakaian cara jani, Nang, perubahan iraga itu? To bener raosang dah. Di bidang pakaian jani, aduh, jeg liu san mengalami perubahan. Men, perubahan apa iraga di bidang berpakaian itu? Dugas tahun 5000 sebelum Masehi, pakaian iraga malakar aji serat jerami dan katun yang terbuat dari tanaman sebagai pakaian. To jeg Nanang misi nawang 5000 Masehi, uli dija Nanang nawang? Oh, Nanang maca di Google. Men, yané jani, Nang? Aduh, suba melenan pesan dah. Melenan kéngkén maksud Nanang itu? Macelana bawak, mabaju gantut keret mapantet, kalan raosanga pakaian tanggung. Pakaian tanggung itu? Tanggung-tanggung macelana bawak, men adanan do macelana. Men, yén uli perubahan dari apa adané to segi bahasa, Nang? Béh, jani do beraosang alit-alit raga. Wirih jamané suba maju teknologi komunikasi, men bahasa udah masih berubah. Di samping pulau iraga pulau wisatawan, turis mancanegara, tamu-tamu asing teka mai. Men, ulian daerah pariwisata itu, Nang? Oh, aduh, pakai apa dan bahasané to? Bahasa Inggris, Jepang, Jerman, jeg makacaan. Tur iraga masih di sekolah bo ajahin to. To pengaruh bahasa. Oh. Men, yén perubahan ané jani, Nang? Méh, Ratu. Ipidan anak tuan iraga ulian apa adan to daerah iraga kuang pidan uli pariwisata, ci nak ya sing artin tuna bahasa asing, bahasa luar pulau iraga itu. Ulian sing daerah pariwisata ipidan dong itu yang adaang, Nang. Oh. Men, yané jani? Cerik-cerik paham pasih jeg lancar mabahasa Inggris, cara yéh memah jeg lancar hafal. Men, Kéwala bahasa iraga daerah, bahasa Bali, lantasan ia tuna dah. Tuna kéngkén maksud Nanang itu, Nang? Mo ci jani ngraos ajak nik-nik emo. Nawang bahasa Bali alus sanget. Sing, eng paling banter nawang nggih tan sampun. To nawang, to ké nawang. Mo takonin bahasa Inggris mo, béh, yes no, yes no, kles lano. Ah. Oh gitu, Nang. Oh, pang sing lantasan cara sesengga dah, éngkén, Nang? Ada apa dan wong Bali kelidin, ada tamu jagjagin. Ada wong Bali kelidin, ulian iraga sing bisa sanget bahasa Bali alus. Ngodalin lantasan iraga di pura, orin iraga menak Ratu Pranda sing nyak. Ngudiang sing nyak, Nang? Ing bisa bahasa Bali alus. Dadi Ratu Pranda ajak berbahasa yes ken no kan. Wirih to dah iraga nak penting melajah, penting-penting melajah, ngudiang sing penting. Kejarlah ilmu pengetahuan setinggi-tingginya, tetapi raga harus inget tekén budaya iraga, bahasa di iraga, bahasa daerah, bahasa Bali ni to. Oh gitu, Nang. Oh, to. Makana Nanang raosang kén cai medah, amen apa ja bagus cainé, amen apa ja jegég muan cainé, kulit putih mulus alus putih nyemplur, men da cai ulap tur engsap. Ngudiang gitu, Nang? Nak kal berubah, berubah, berubah. Terus sing cai kal magoba bagus, cak ganteng cara Rejuna. Duka gitu, nak perubahan itu rupa paling pasti. Nak makejang kal ajak céléng Galungan, céléng Kuningan. Apa to, Nang? Maluan kén durian, patuh cara matiné. Cek énggal saja Nanang raosang mati. Lo, ngudiang sing raosang nak to pasti. Pasti, Nang, pasti rupa to. Cara to, cara sesengga Nanang nak majalan pasti nganteg tujuan. Nak lomba lari pasti neked ke finish. To ya raga idup pasti mati mané tepuk. Maluan gén kén durian, makana sesai ya Nanang nuturin cai. Unduk apa, Nang? Da iraga engsap lengah. Da sombong iraga mara ngelah apa dan wajah tampan, kulit mulus, sugih, ganteng, da sombong, dueg da sombong masih raga. Ngudiang gitu, Nang? Nak makejang maya titipan. Mani tagih lantas disuban iraga mati, awina idup né raosanga maya pada. Wih, cek beneh suba raos Nanang itu, Nang. Tui tuah nak perubahan lan kematian to né pasti di gumi, Nang. Ya kéto suba makan, yuk iraga éling da sombong tetep ngalap kasor, munyi melah, tingkah ayu nomor satu. Wih, oké, Nang. Yuk.